Yr wythnos nesaf, mi fyddwn ni'n dathlu dydd Gwyl Dewi, ond mae'r dathliadau'n dechrau yr wythnos hon, cofiwch. Yn cadw cwmni ni, mae Gweno Dafydd a Nan Lewis o croeso ato ni'r ddwy ohonoch chi. Wel, yn gyntaf, Gweno, chi wedi cael eich anrhydeddu gan deitl, wel, anrhydeddus iawn, llys genna dydd Gwyl Dewi, nid i Gymru, ond i'r byd, wel, llongyfarchiadau, be mae'n ei olygu i chi? Wel, diolch yn fawr iawn. Ie, wel, mae rai fi weid, o'n i tyma bach yn siomedig bod nhw ddim wedi cynnwys y bydysawd yn yr holl deitl yma. Na, mae'n fraint enfawr. Newn ni ychwanegu hynna at y ddiwedd i chi os ydych chi isio. Felly be mae'n olygu, be'n union ydych chi gorau wneud i dderbyn y teitl yma? Los o waith yn sybio er mwyn hyrwyddo. Gweithio'n galed iawn am flynyddoedd yn ddiflino ac yn ddidal yn anffodus, ond mae'n rhywbeth dwi jyst wedi wneud yn reddfol achos dwi'n meddwl bod ni gyd fel Cymru Cymraeg yn ymwybodol iawn o'r ffaith bod yn iaith ni o dan fygythiad, bod rhaid ni hybu yn diwylliant ni gymaint ac sy'n bosib, a dwi wedi bod yn gweithio ers 12 mlynedd nawr yn hybu dathliadau dydd Gwyl Dewi yng Nghymru, ond hefyd ar draws y byd. Ie, wir. A fi'n siŵr bod chi mor hapus bod Nan fan hyn yn eistedd ar eich bwys chi, achos mae yna ddathliad, mae yna orymdaith yng Nghaerfyrddin ddydd Sadwrn, Nan, yn does? Oes, fi'n ni'n ffodus iawn, wrth gwrs, i rai gychwyn cael parhed neu gorymdaeth llynedd. A wedd neb wedi meddwl y byddai gymryd o lwyddiant, ond oedd e'n llwyddiant mawr. Ac yna, mae yna weithwyr da, wrth gwrs, yn Sir Gyfyrddin yn cynrychioli'r coleg ac atom a cyngor Sir. A maen nhw wedi dod at ei gilydd i gydweithio ac yna penderfynu bod hwn yn mynd i fod yn rhywbeth blynyddol. Ie, di gweld y llun yma, cannoedd os nad filoedd wedi cymryd rhan yn y gorymdaeth llynedd. Ar ail flwyddyn eleni, ydych chi fod un o dair fydd yn arwain y gorymdaeth. Soniwch bach o beth sy'n digwydd eleni. Wel, llynedd, dwi'n cofio mae Delmi Thomas, chwaraewr rygbi, ac wrth gwrs wedi gwneud hanes iddo hunan fel chwaraewr. Ond leni fe benderfynwyd bod nhw'n gwahodd tair cenhedlaeth, a dweud y gwir, chi'n modd o wragedd lle yn Sir Gaerfyrddin. A dyma fi'n cynrychioli y rai hun. Mae Mererid siŵr o fod yn cynrychioli'r rhai canol. A wedyn Hopwood, ie. A Fflir Dafydd wedyn ni y genhedlaeth nesaf. Ac mae'n anrhydedd mawr i chi, Nan? O, mae yn anrhydedd. A mae'n anrhydedd i fod yng nghwmni Mererid a Fflir Dafydd, chi'n bod yn dyfa. Gwen, rhaid ti'n ymwneud chi o'i weld Gaerfyrddin yn un o'r pentrefi'n dechrau ehangu gorwelion ac yn cynnwys dathliadau fel hyn? Bendant, achos ddechreuais i nôl yn 2005, ond nawr ymdaith wedi bod yng Nghaerdydd yn 2004, ond ni'n wedi clywed dim byd amdano fe, ond mi ddechreuais i fod yn rhan o'r holl ddigwyddiad yn 2005, so dwi wedi bod yn gweithio ers 12 mlynedd i hybu dathliadau, ac oedd y pared cyntaf yng Nghaerdydd I feddwl nawr erbyn hyn, mae yna pared yn Pwllheli, yn Aberystwyth, Caerfyrddin, Abertawe, Caergybi. Mae e jyst yn wefreiddiol. Mae'n wefreiddiol. Sy'n gair arall. Ac yn newydd eleni, ddydd Sadwrn, mi fyddwn ni'n cael gweld baner Sir Gar am y tro cyntaf. Ie, a fi'n mynd i fod yn cario. O, hei! Gyda Geirian Davies wedi cynllunio'r faner. Ie, disgrifiwch yr hyn welwn ni ar y faner, os mae yna lun fan hyn gyda ni ohoni. Wel, mae yna lot o symbolau, ac mae yna wenyn, mae yna fes, mae yna bontydd, mae yna bob mathau o bethau. Mae yna ddisgrifiad eitha dwys ar gweplyfr, os ydych chi eisiau ymuno gyda tudalen Sir Gar, baner Sir Gar, a nawr mae hon yn faner Sir Drefaldwyn. A mae cysylltiad agos dych chi a Sir Drefaldwyn yn dos, Gweno? Wel os, oedd fy nain i, Nain Bangor, oedd hi'n dod o Sir Drefaldwyn, ac mae fy hen daid a hen nain wedi cael ei claddu yna. Heb anghofio am faner Sir Benfro, wrth gwrs, sydd yn cael ei arddangos a ddydd Gwyl Dewi yn Hyddewi, dy fe, o gwmpas yr eglwys gadeiriol? Mae'n cael ei gorymdeithio o gwmpas yr eglwys gadeiriol. Dwi'n meddwl am y 5 tro eleni, a mae'r plant yn canu anthem dydd Gwyl Dewi, a mae hwnna'n ffantastig. Ie, sonia bach am yr anthem dydd Gwyl Dewi, achos mae hwn yn rhywbeth sydd wedi bod yn amlwg yn rhan canolig o ddatblygu. Wel, ges i syniad ar y pared, neu gorymdaeth genedlaethol 2005, ac sgwennes i geiriau, ac mi es i at Heilwen Thomas, ac nes i ddweud beth yn union o'n eisiau, a nath Heilwen sgwennu'r gerddoriaeth, ond fi sydd wedi bod yn hybu hi trwy'r blynyddoedd, a mae'r gan erbyn hyn wedi cael ei pherfformio yn Canada, Los Angeles, yn Patagonia, sawl gwaith, sa'n cofio fain,
Disneyland Paris, San Steffan, Caerdydd, Eglwys Gadeiriol, Tiddewi, sa'n gwybod, mae'n wych. A mae nawr wedi cael ei chyhoeddi ar ffurf papur gyda tŷ cerdd, a mae hwnna yn hefyd yn rhywbeth dwi'n hynod o falch ohono fe. A mae yna newyddion cyffroes sydd wedi dod ar lawr heddi yn dyfe o ran Sir Abertawe. Ie, a wedi gweud, deud y gwir, mi ges i gysylltiad ffôn gyda Gwen Llian Beinon, sydd y person oedd wedi cymeryd y syniad ymlaen gyda baner Sir Gar, a mae hi nawr eisiau gwneud baner i Sir Abertawe. A mae gennon ni'r defnydd, achos mae genna i off-cuts o sioe ffasiwn fy ffrind i Malam Breton yn Llundain, di Sul, lot o llyder di sy'n mynd i gynrychioli y glo, a mae genna i bob math o stwff, so mae gennon ni syniadau, a mae'n mynd i ddigwydd. Na'n pred yn Gaerfyrddin i hynny lle sy'n yr ardal sy'n dod i wylio ac yn rhan. Lle mae'r daith, yr ymdaith yn cychwyn ac yn gorffan? Ie, mae'n cychwyn wrth gwrs yn y parc, ac yna mae yna wachoddiad wedi cael ei roi mas i'r mudiadau, a'r sefydliadau ac ysgolion i bawb, nid yn unig yn y Gyfyrddin fel tre, ond i'r ardal gylchynol hefyd. A wedyn ni fyddwn ni'n cerdded drwy'r dre, mae bob amser bobl yn gwylio ni, ac yna fyddwn ni'n dod i'r hyn maen nhw'n alw yn Guildhall. A beth am effaith nawr hybu'r Cymreictod? Ydy hyn wedi cael tipyn o effaith ar Gymreictod y dre? Dwi'n credu, dwi'n cofio am blentyn pan o'n i'n arfer dod i Gyfyrddin i'r dre, oedd hi'n eitha Saesnigedd a dweud y gwir, Llanelli oedd y dre Gymraeg pan o'n i yn blentyn. Erbyn hyn, mae'r sefyllfa yn wahanol. Dwi'n teimlo bod Llanelli wedi Saesnigeiddio, ond yn bendant mae tre Caerfyrddin wedi cael ei chymreigio. A pa amser mae'r pred yn dechrau? Mae'n dechrau am 11 a mynd ar daith wedyn i drwy'r dre. Diolch o galon am y sgwrs a pob lwc efo'r pred. Di Sadwn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.